brawychus fod un ffermwyr wythnos yn cyfrefnu Hunanladdiad. Mae hwn yn amlwg ofnadwy a rhywbeth sy'n angen newid. Codi ymwybyddiaeth, dangos fod o'n iawn i siarad a os mae gen ti wbeth ar dy feddwl. Be ydych chi eisiau hand efo? Unrhyw beth specific? Nawn ni wneud y donuts yma. Y donuts? So, Lloyd, ni'n mynd ar trip bach i'r cefn gwlad. Fi'n gobeithio ti efo four-wheel drive, cos ni'n mynd i fod angen e. Na, ti'n gwybod does dim four-wheel drive da fi, a fi newydd golchi'r car, felly be fi'n mynd i wneud? Well, anyway, forget about the car. Be ti'n gwybod am eithriad? Sa'n gwybod dim byd, i fod yn onest, ond dyma'r cyfle i ni dysgu mwy am y cefn gwlad, fi'n meddwl. Na, fi'n edrych ymlaen gwrando ni'n city boys, ond fi wedi fod yn gwneud bach o research oherwydd dyna be fi'n wneud. A fi wedi ffeindio allan bod ffermwyr dan llwyth o pwysau dyddiau yma. Fi kind of eisiau ffeindio allan sut maen nhw'n delio efo'r pwysau yna. Beth am ni siarad i cwpl o fel ffermwyr ifanc, gweld sut maen nhw'n teimlo am y peth? Perfect. Amdani, bwy? Amdani. Hyfina, beth sy'n mynd mlaen heno yma? Gennym ni noson clwb ffermwyr ifanc ni. Mae yna amrywiaeth o adrannau gwahanol. Gennym ni aelodau o oed 14, fyny a 26, 27. A mae'n agored i bawb sydd o byd ameth yr cefn gwlad. Chi ddim yn gorau bod ffarmio. Be ydych chi eisiau hand efo? Unrhyw beth specific? Nawn ni wneud y donuts yma. Y donuts? Wel, yn anffodus, da chi ddim just yn cael bits ar donuts. Da ni'n mynd i cael cortyn a hongian y donuts off, a wedyn mae'r aelodau yn gorau trio bits ar donuts. 3, 2, 1, opa chi! Dom, ti'n smasho ni? Dom, ti'n gwneud hyn o blaen? Go on, honest. Dwi'n meddwl ma'n ennill. What's going on? Oh, go on, Dom, ti'n gwneud e, boi? Dom. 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 I'm a donut eating champion. A mae jyst yn teimlo bach yn emotionally fodwl about him. A di step on mewn I game, I beth di chwarae ar blaen, a just to dominate. Gei di siarad ni am be yw'r sefyllfa iechyd meddwl yn yr cefn gwlad ar y foment? Mae'r sefyllfa efo iechyd meddwl yn y cefn gwlad ar hyn o bryd yn andros o fawr. Swn i'n feddwl yn y blynyddoedd diwethaf gan bod ffarmio wedi mynd yn lot fwy anoddach iddyn ni. I rai oedran ni ac y rhai engach ni, oes na llawer o dyfodol iddyn ni. A felly mae hynna wedyn yn effeithio mwy ar yr ochr iechyd meddwl I pawb. Ie, mae'n amlwg bod chi'n ymwybodol iawn o pwysigrwydd iechyd meddwl. Fe ddaru un o aelodau'n clwb ni'n cymryd bywyd ei hun. Felly, ers hynny, dwi'n meddwl bod ni wedi sbiad ar pethau'n hollol wahanol. Nath o roi braw iddyn ni, achos o'n i'n rili'n siarad amdano fo o gwbl cyn hynny. O pawb jyst yn dod, cael hwyl, gweld pobl. Ac oedd o yn hefyd, a dwi'n meddwl dyna ar ei roi braw iddyn ni, bod ti ddim yn gwybod be oedd yn mynd mlaen yn meddwl pobl. A wwan, dyn ni jyst yn trio codi ymwybyddiaeth, dangos fod o'n iawn I siarad a os mae gen ti wbeth ar dy feddwl. Mae'n neis gweld wwan bod y gymaint o elusiynau allanau sydd yn helpu ni. Mae'n lot well wwan na oedd o few years yn ôl. Ti'n gweld DPJ, tir dewi, a mae pawb yn lot mwy agored amdano fo, ond mae'n dal lot o waith I mynd a lot o lle I wella. Mae'n andros o dris I weld bod un ffarmwr yr wythnos yn cymryd bywyd ei hun. So dwi'n gobeithio gyda'r holl elusyn yma a bobl fel ni yn cefnogi nhw, beth ni arbed hynna rhaid digwydd. Ie, Dom, beth oedd dy brofiad di tro gyntaf yn clwb ffermwyr ifanc? Oedd e'n hwyl, o'n I efo gemau bach y donuts wrth gwrs, so fi obviously angen neud. Nes ti joio ddo, ie? Ie, o'n I wedi joio'r donuts, to be fair. A o'n I wedi ennill hefyd, so what can I say? Ond ie, mae'n amlwg bod yna dal problemau yn y cefn gwlad a mae'n neis I gweld bod nhw'n dod at ei gilydd I trio dod I gweilod o'r problemau yna. Ie, mae fe'n ystadegyn eitha brawychus fod un ffermwyr wythnos yn cyfrefnu Hunanladdiad. Mae hwn yn amlwg ofnadwy a rhywbeth sy'n angen newid. Ie, definitely rhywbeth ni eisiau gweld yn newid. Fi'n meddwl hefyd be oedd yn diddorol oedd yn mixture o merched a bechgyn, ond oedd yn amlwg oedd yr merched yn mwy agored I siarad am sut o'n nhw'n teimlo.